Pog mas ua yim ces khiav khiav los cab taw kiag. Hauv no yog basement na. Tsis muaj niam, lawv ua hoob seem nyob no ne. Yog lawv ua hoob seem no, yog muaj ntses ces lawv tauj ntxiv lawm, tauj kiag qhov no tod lawm. Ces hoob no hoob, yog ib hoob pw thiab tiag niam. Muab khov zem cas lawv tsis ntsia, kuv xav kom lawv ntsia ces nej, kuv xav kom lawv ntsia ces nej ib rooj no hoob no, pa khuam khaub ncaws yog. Lawv ua tau cute cute kawg li os, qhov no yog qhov chaw haus dej haus cawv na. Yog lub no xis neeg os, lub no yeej xis neeg ib yam li lub tid, lub tid yeej nyiam tab sis tsis nyiam sab nraud xwb os. Yog hoob nab nyob sab nraud, sab nraud tau chaw cauj tsheb ntau zog na. Ces no yog ib hoob pw thiab, ces lub tsev no kam muaj rau hoob pw. Khov zem. Ib hoob pw tom no thiab. Yog ib hoob pw tom no thiab. Someone's hiding. It's a good hiding spot for you.